сейчас, солдаты, наступает торжественный момент, когда мы всё-таки осуществим нашу великую секретную миссию. Скоро мы заставим трепетать этих глупых. Аз фу яхар аьлча, тахан из закон принять деча хана, цу казакашца болх бе беза вай. Уж вайга ба шоана. Цар йоах, тха ма ба казакаш, оаш яхар хьадергда оаш, йоах, шо хьалха гӀалгӀай хьалдоале, шоана тӀехьа далда тхо, йоах цар, несколько миллионов ба уж. Цудухьа из вай использовать де деза из фактор. У нас тысячу раз круче, чем у вас были абреки.